Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke siphethe indaba kaAshley Du Preez. uAshley Du Preez umfana omdala usabekwe ngaphandle phaa ke liqela ke leKaizer Chiefs. Nizawukhumbula into yokubana ke kukhe kwenzeka intlekele ke iKaizer Chiefs idlala phaa kwimidlalo yeCAF Confederation Cup phaa eDRC, apho kumfana omdala kaAshley Du Preez waphosa khona amanqaku ayecacile ca. Nizawukhumbula into yokubana ke loo match leyo yayingateleviswanga ke ku-TV ke. Into eyenzekayo ke kwakubonakala ii-highlights, ingakumbi ke amaphutha kaDu Preez. Ngawo ke athi ahlokomisa umzi wonke ke wabalandeli bebhola elikhulu eMzantsi Afrika. Kwathiwa noko Du Preez ngoku singathi ke abanye batyhola ngelithi nobuyenza ngabom le nto, abanye bathi noko ijezi leKaizer Chiefs limohlolo umfana omdala, abanye besithi iKaizer Chiefs mayimkhulule, abanye ke benomsindo, abanye bengathandi. Bathi ke abaqeqeshi ke beqela leKaizer Chiefs umnumzana uBen Yosef kunye ke noKhazi baye bathatha isigqibo sokubana ke mabambeke ngaphandle uAshley Du Preez, just besenza into yokubana bamprotecte, ngoba bathi ke baye bayibona into yokubana ke uba bazawuphinda baleqise ngokumdlalisa uzongena under pressure, end up esenza amaphutha more. Then loo nto leyo ikhokhelele ekubeni ke ngoku abalandeli beKaizer Chiefs bamnqwale okanye ke babe nengxaki kakhulu. Bathi ke ngoku bona baye bambeka ngaphandle ukwenza into yokubana azifune naye, ukwenza into yokubana naye aphole, ukwenza into yokubana naye afumane ixesha ke ngolokucinga. Bathi noko babona into yokubana noko ngoku laa nto bebeyizama phaa ukuyithande noko ukuba rayithi, angabuya ke ngokwazoxuba abanye abantwana ke apha kwi-starting line up baphulaphula. Ngumlomo ke lowo ke ophuma phaa kubaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs. Semveni ngokubana ke uAshley Du Preez umfana omdala waphosa open net ca kungekho no-goalkeeper. Loo nto yakhokelela ekubeni ke uhlokome umzi wonke webhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Bathi ke abaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs ke bebesenza into yokubana bemprotecta le nto, baye bathatha isigqibo sokubana ke mabangamdlalisi konke kwezi match uDu Preez, akahlale phaa ngaphathe natural, akaphole umfana omdala, ukwenzela into yokubana kuqale kwehle loo ngxolo, uqala kwehle nomsindo abalandeli, azaphinda abuye ke ngoku noko sebehlile abalandeli, ngoba beke bamfaka kwangelaa xesha laa nto ibezambeka phezu koxinzelelo uDu Preez, imbeke phezu koxinzelelo apho ke ngoku naye ke uDu Preez ebenganokwazi phinde ke aphinde abe ngulaa Du Preez waziwayo. Okokugqibela ke baphulaphula ke sifuna ukuthi thina iKaizer Chiefs mayibe nesaa sigqibo sokubana ke ngoku xa iyibona iplay into yokubana iyohlulakala lijezi labo, xa iplay ibona into yokubana iyohlulakala kukudlala uKaizer Chiefs, ngoba ke bayabanika abanye abantwana ii-chances kakhulu. uDu Preez i-chance uyinikwa kakhulu yiKaizer Chiefs. Bukumelwa ngeKaizer Chiefs ithathe isigqibo esiqatha ngoDu Preez into yokubana ke imkhulule, awufumana amadlelo ahlaza kwezinye itim, ngoba ke kungenzeka into yokubana afika aperforme kwezinye itim, kuba ke napha Stellenbosch wayeperform umfana omdala kangangokuba yokwanyathela napha kwibafana abafana ngexesha ke bekwiStellenbosch. Kusho ukuthi umfana omdala iKaizer Chiefs ayimvumanga konke. Asinothi uDu Preez inkomo, asinothi uDu Preez ibhola akayazi. uDu Preez uyakwazi attack, uyakwazi ungaziphumlisa ii-defenders aziphumle apho kukhona uAshley Du Preez. Problem kaDu Preez yi-finishing. Umfana omdala akanayo itiming ukuthi xa esewugqibela umsebenzi makafake ibhola emnatheni, mhlawumbi kubhidwa ke yiKaizer Chiefs. Mayikide imkhululeke, ngoba iKaizer Chiefs yenze iphutha apho ebefunwa kakhulu phesha kolwandle uDu Preez ayamkhulula. Bokumele uba phaa yayamkhulula iKaizer Chiefs, yathatha imali yamthengisa phaa uDu Preez ukwenza into yokubana umfana omdala koqala ubomi obutsha, ngoba kuyenzeka negcina iplayer kanti end up iplayer ke isifa iphelelwa kukudlala. Nithi niyikhulula kube sekungekho nenye ke tim ke eyawuba inomdla wokuyithatha loo player. Injalo ke baphulaphula imeko ke kaDu Preez. Ndifuna ke ndive ngani nini into yokubana nicinga kanjani ke ngoAshley Du Preez, nithi iKaizer Chiefs mayimthini. Nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.